Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda el sabunu ile slime yapacağız. Süper bir slime geliyor. Çok dikkatli izleyin çünkü hiçbir kanalda yok. Sadece Oyuncak Hediye TV'de. Ve ayrıca Songül Salman arkadaşımız nerelisin diye sormuş. Adanalıyım arkadaşlar ama Ankara'da yaşıyorum. Ve Ankara'yı da çok seviyorum. Ve Ramal Yolcu arkadaşımızı da kocaman öpüyorum. Kendisine selamlarımı gönderirim. Ve şimdi hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikli olarak sabunun bir tanesini kabıma doğruyorum. Yalnız bunu ailenizin izni olmadan kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Tehlikeli. Arkadaşlar sabunun tamamını doğradım bu şekilde. Görüyorsunuz çok ince bir şekilde doğradım. Çünkü daha kolay kırılmasını ve slime'a dönüşmesini istiyorum. Şimdi biraz karıştırıyorum, parçalıyorum. Arkadaşlar üzerine Hobie şampuan döküyorum. Ve karıştırıyorum. Arkadaşlar bayağı bir karıştırdım. Üzerine el sabunu döküyorum. Sıvı el sabunu. Ve renkli olmasını istediğim için arkadaşlar mor renk yapacağım. Mor boya döküyorum biraz. Ve karıştırmaya devam ediyorum. İyice parçalanana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha karıştırdım. Bayağı bir sabunlar eridi. Ama siz daha fazla karıştırabilirsiniz ama çok yoruldum. Üzerine Lister'in ağız çalkalama suyu döküyorum arkadaşlar. Açamıyorum. Açılmıyor. Olamaz. Heh, tamam. Bir miktar döküyoruz. Arkadaşlar müthiş tatlı bir rengi var. Bir de bakar mısınız nasıl parlıyor? Sanırım sabun buna ayrıyeten bir de parlama özelliği verdi ve renk çok parlak duruyor. Yani daha önceki yaptığımız hiçbir slime bu şekilde parlamıyordu. Ama sabunla yaptığımız harika bir parlaması var ve çok tatlı. Sadece sabunları çok küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. Bir dahaki sefere farklı bir yöntem deneyeceğim sabunu parçalamak için. Şimdilik bu videomuzu da burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.